Ya tete nandi mu popife ovafimanekwa vange keembinga neembinga. Ame ndi mu halele okupwilikina nawa kokambo ketu enya koshitukulwa shetu oshitivali okudja ngoo mokambo oko taka ti oshidano sheengombuda dokoonghingelewanga yanghilinganyi. Ondiinekela oshitukulwa shotete oweshi pwilikina nawa noweshi landula nawa. Eewa oshitukulwa oshitivali ovaneumbo ova tameka okungungutula keshe umwe okwali uda nai. Nghililewanga okwa pula Kaditwangolo tati i Kaditwangolo hamba wakula nee mboli ndele nashe kutuwete vali oto tu tuku? Ouna shike eshi uli ngaho? Ngeenge oto kweyakweya hatu likwata paife elaka olo wa popya opo life lapaife ngaha. Kaditwangolo okwa nyamukula tati ame kandi na mwaashi ndaya Ame kandi na mwaashi nda ya kaume, meme oye oye i ile mongobe. Ame ame shikumbwati shiwa okuhumbata, odibo iwa okukupulifa, namutewa te likakeke, ndele naau ta tenge ote likakeke. Eemhata okakuva kehepo, yo oikwatakwata ohai nyika edilo. Nadi lye muunda, ame ondi ku wete nale nokuli. Konima ashike yokafimbo kanini, Kaditwangolo a ama kombinga inya, ye Nghililewanga a ama kombinga oku, nani pombada omakondobolo otaa li nale hete, omakuva tae likeke eememo. Omakoma otaa keme ashike, ndele ku shi kutya okoshike. Nghililewanga ta ti, Hamba oshinima sha ninga ombwela yongaho? Aaye, natu taliitale mboli kaume. Molupale omu ovanhu okwali ashike va mwena tava tale, ve lilindila nawa. Ava ve na omesho eshi tashi ningwa okwali ve shi wete nawa lela. Kaditwangolo Munyilile wange ka li ta dulu mo ile oshike wali. Hano ovanhu ove wete ashike nokuli omatiti e li avali oo kwa li e li koshi yeedingu a tatuka nale, hano eedingu di li medu. Opo ngaho ngeno ovanyeumbo tava ngungutula vo tava kufa ndiba ngeno meembwa shaashi paife Ova li womukaya, loo natango etoo lakula lomooshefe eli kwali li na omeva okomako nalo oli li moitandu i li ivali oyo ya tilyana ohonde nokuli. Oshitoo eshi ito hale u shi itavele shaashi okwali lela sha longwa sha kola opo nande osha tumwa ounona navakwao ngaho ovo va fa vehe na omafano itave shi tatula ngaho, ashike nena apa osha tatuka ashike otwaka sha fa sha topa. Shefi ta ti, Haiti, Kaditwangolo, oyo ngoo ombili hano? Eshi to dipaya po oitoo yange? We tu lya nale omukaya ndele paife nena otava li noho? Nee, fikama nokuli u shune konima kwinya. Omunhu to lundele owa yuka ashike movanhu? Kukala ino wila mediko omu, u shi lye nena eli. Apa oto di wa kupulashi okandjongo oko kofaasa ako. Shaa tuu ndele to lidenge mo momukulukadi wange omo, Eshi ngaho to ti viku viku wa fa ashike ongobe ya tuwa meisho ngaho, kukala tuu naame inaandi ku pwakela. Osho dala Ngubukaikola ya popya nomufindo yo tai pungulula odibo yayo. Omunhu oto kumwa nee kwaashi tashi popiwa kushefi, shaashi Kaditwangolo ou ta popiwa ta piyaana okuli ashike eengolo medu. Koshipundi oku a li, shili okwa wa ko ngoo, ashike ita ulike nande ngeno ta piyaana. Oshipala shaye osho ashike tashi tilifa shaashi osha kelembela, shikwao oku na eyeye la twa pedu. Konima ngaho yokafimbo kanini, eshi ngaho omakondobolo taa li ehete, natango Ngubukaikolo okwa popya a ukilila Nghililewanga ta ti, Haiti Nghililewanga, tula etalo onulo, oshike to fininikile mukweni kongudi ngaho hano? Omunhu oo ke na vali omayoo naave mwene ou mu wete. Mu efa nokuli. Nande shefe a li ta popi ngaa, omakondombolo okwa li ashike taa pula komesho. Omunyeumbo umwe naye a li molupale edina laye Eedingu Deyoka, vati ihadi liwa kukola, okwa fikama ndele ta kaluka, yee ta dana manga oshidano shovalodi eshi hashi danwa noipala yeemadi, yee ta popi ta ti, Mhmm! Oipotongo ya nyenyengwa komanembutu, ondjila ya endwa keemuku dokeengula, kaanave. Owela tau danenwa, olwoodi letu tali hepa, tali tilwa lela omeva. Osho oshili handi nyuwa meenyala kaanave. Nghilile wanga okalume oko ino ka efa, ka kela lela omupanda. Ngeenge otaka nyengana, ka yukifa vali lwokwaame oku, ame ndi longe nako. Okafa ka yota. Nghilile wange iha efa olwoodi, naashi nee nokuli taku tiwa ne ka ulikile, okwa li e wete ta tangwa. Yee nani Nakaditwangolo oku na omata yoovene i dule yongongololo, sho osho tuu shili nomomhedi yaye. Ya nomomhedi nee yambulaye. Na mutu pomikunda peengobe odili ashike meembada apo. Oina omata vati yafa mwene. Oha ningi ashike eshi ta efwa ye ota vakele. Olwoodi tali tamukulula ko vali. Nghilile wange eshi a mona shili ngaha okwe lipopila ta ti, Walye hano? To xwangaaxwanga nge ngoo? Oto xwangaaxwanga nge ngoo ndishi? Ove ove naana mukwetu ndi wete to shushadala. Ta xwangaaxwanga omunhu ye mboli ngono kedina nota shushadala. Pamwe oto ti ame aame mukweni opo ndi ku denge kanini nda fa handi denge omwalikadi wange. Paife ohandi ya ndi ku ulikile oitunhu ya pama elundudu lakula laHaiti, oku kwa dile Kadjonga ehena mbede, kedu litoka la fudikwa Kandjabanga, ye oye kwa li ekuva la nyenga ongete. Hano kedu loivanda ei ino londa nale, owa fa uhe shii nge nawa nani mboli haile. Tu ninge tu ninge, tuvalumenhu ngoo ngeno? Ino lombwelwa? Eshi omunyeumbo a popya ngaho, okwa tameka nokuli ta komona komutwe, hano ta kini. Ino mona tuu mbela oxuxwa tai li ehete? Ile oto hale u tye ondudu pamwe tai nyanyakele walye? Tai nyanekele. Omunyeumbo okwa li ta komona nee ngaho. Paife keshe umwe okwa li e wete kutya ehee, omakondobolo otaa te shoshili. Ka tambula ka kwata, ka yandja u shi mono, we liefela ove mwene. Hano tava ningi pohaulu yoponguwo, ngeenge pa pomboka, ove mwene to hondjo po. Nghilile wange a fufaeka nee, paife ota denge nokudengelela puhe na nghenda ile futepo. Kaditwangolo oha ningwa a hangikwa, hano ha kanyatela oixuna ngomunhu a hangwa koshidu shomukota. Shaashi omulumenhu oku li lela moudjuu. Opo ngaho ovanhu ve li po hano va tala kolwoodi lomakoma nokoipala yovanyeumbo ava tava te, vo ove udite nokuli shefi natango ta ti, Oh, Nghilile wange, onda tile, onda tile tuu efa mukweni, ndele owe mu lambalala ashike. Osho ngaho oshikulunhu osho hano? Omunhu tamu ningi ashike oinima ya fa younona? Aye, efa mukweni lume. Konima yokafimbo, natango shefe okwa ya mo vali ta ti, Eiti valumenhu onye, hamba omu wete handi teele oudila lela handi kofa? Onda hala omaumbo a dje mumwe paife ngaha. Oshinima hatu ningeni apa, inandi shi pandula. Unene tuu ove Kaditwangolo we lidenga momukulukadi wange. Nghee u li ito taalele ashike olwoodi namukweni oto lu naye. Ou to lu naye oto piti vali nomumwalikadi wange. Ku na tuu ongako nani? Valumenhu fikameni, yelei mo meumbo lange omu. Omwa danena nge nee paife. Ove mukwaudimba inda u ke lipushule omikota odo ashike manga ino ya ila. Osho Dala a popya ngaho, yo tai kala ya teelela nekulu e uye kuye. Hano oshina omakondobolo taa li ehete ngahenya. Kaditwa ngoo olomboli munekulu lashefi okwa pitika mo ashike mutu oshingonyo nghava ile okwe ye mwene ya mo wali. Olwoodi lovakulunhu ito li udu ko. Hano otaku tiwa okwa pita mo nee. Mukwaudimbe okwa li a kumwa, Mukwaudimbe nee wovanhu washefi ou, okwa li a kumwa unene shaashi nani ye omesho ovakulunhu okwe a endele pomunghulo a fa omunhu ina mona okinda. Sho osho nee nokuli paife she mu tilifa unene okumona e li mokati komikota tadi shisha da fa ashike eembwingo. Keshi naashi sha ningwa po, omesho kae kwete, ke na eshi e wete. Eshi a fika pomunyeumbo waye hano pushefi, odalo oya helula eke layo opo i hakele omukota. Ye u hakela nonyala yokolumosho nokonima oye livaeka pombada yeemafu, naau wa xupa po oye u ifetifa po keenyala nokulombwela nekulu a ye kepata opo e ke liendife owiva moshipala. Heeno shili, eongubu kai kola. Hano eshi odala ya hakela ondo oyo, yo tai vaeke ngaho pombada yeemafu, omukota owa oka, hano wa kukuta ashike neenee wa fa wa shishile nande okonima yeevili donhumba. Efimbo eli naava kwa li ve li molwoodi osho hewa va mwena, kape na vali dokulidenga. Ashike Kaditwangolo nena okwa li a twa ongolo, ta ulike oye a nuka mo moipala shaashi okwa li lela a lekaulilwashi. Konima yokafimbo, okwa fikama ta ti, Aame ndishi mwa dengela meumbo lelenga, polupale lovanhu lakula lakakukutu? Oshili itashi pu. Apa okwa li pwa finana po inandi manguluka, sho osho sha dengifa nge. Ame ondi hole okulwila poluhaela, ndele hapolufwaelo. Handi denge ame handi kaela nda fa handi denge ame handi kaela nda fa nyanga naxwenga. Ngaashi tuu nde shi popya nale mOlomakaya linya tali uya, amushe onde mu teelela koluvanda lange, ame ndi ke mu dengele mondabo ndele nopombada. Kwinya okulange. Ileni ame onda ya nokuli eshi. Ovanyeumbo aveshe okwa li ashike va fidimana, va tula oikumbwati yavo momakolo voo tava dana omalupapa va tala Kaditwangolo eshi ta popi ouvaya waye. Keshe umwe okwa li a dina elaka lomudengwa. Mbela koluvanda laye oko nee ta ka ningila omulumenhu ye omo okwa dja mo omadi ketako. Hamba eshi tashi mu popifilifa tashi mu popilifa ofika ngaho hasheshi a ya omeva? Omunhu e lipaleka meenghama dihe shi daye. Oko tu na kuya ashike, fyee tu ka tale eshi ta ningi po. Eedingu deyoka tadi pula epulo memumbwalangandjo tadi ti, Haiti, yee nee nima ou nakudengwa, eengobe da ondoka oku di na ngoo nee? Ile okahove naaka kokafidi oko a hala okulitangela? Ngubu Kaikola ta nyamukula ta ti, Aaye. Nima oo oku na eehove dimwe di li kofuka hano kokakango keemo kwinya, kokakango keemo kwinya. Handi dimbuluka nawa ohove inya ye tu mangele omudo wa dja ko koluvanda lakula laNghishidimbwa yaShilomboleni, yoluvala lokadi kelonga, ye i na po ekombo liwa ngaha. Natango ndi wete kutya inai kulupa. Ngaashi nee nokuli koima ku na ekuta ngaa, wo nomudo wa ya kakwa li ndjala, oi na okukala ya teka lela omaadi fimbo eli. Yee noho nima oo oku li poima pe na oulifilo muwa. Otashi shiiva shili e tu dengele mondabo, ashike pombada, ngaashi pwaame apa, ote lishingi po. Ah! Eheno ngoo pamwe, ashike oku na okuuya ta endelele lela. Ame naame pombada ketenge, nongeenge onda tokola nomondabo itatu mo omutyonghe. Osho dala imwe nikifa nayo ya fatula. Osho ovanyeumbo va kala tava popi eenghwandabi voo tava denge ngaho ngoo nee owalende yamukwaudimbe nafiyo omhepo yovakwamhungu ya fika ndele tava i komaumbo avo. Oninga okwa li iwa ihe na mukaya ndele tai nikifwa oipa yombwa kokanyeumbo kokashendjelutu hano kuKaditwangolo. Kaditwangolo eya ta penyine ovanhu paife eedingu dovanhu tedi tileeleshi nomalodu ovanhu. Hano oninga yangu ya dikwa ndele tei hanauna tai tika po ngoo nee. Ya, ashike natango omahodi ombiya okwa li lela a ya meenhulo dovanyeumbo. Mbike nee yaMukwaudimbo oyo. Nokuli ngaashi povanyeumbo voonikifa nookativa, kashitengeni, onghee va enda tava kaluka voo tave li tava imbula eengovela meendjila omo eshi va finda komaumbo avo. Ehee, ombike yaMukwaudimbe womooshefi oya nika oshiponga. Oya fa ashike ombike yeendandashe yaMukwanambwa waShimbode wokOndonga. Otai ku denge po lela omupuma mepakumo leisho. Ya, oshitukulwa shetu oshitivali opo nee sha xulila pomufimanekwa wange. Ohandi ya tuye noshitukulwa shetu oshititatu okatendo kotete. Kaditwa ngoo lwe shaanuka meumbo lamwene womukunda omu nande kwa li ta monika a fa ehe na ko nasha, nani olwoodi okwa li le mu vela komutima. Eshi a nuka monhu yaShefi omu, omadi oketako, hano nghee a dengwa a denga omunyanyo wa fa waHaulamba waNangobe nafiyo omeumbo. Meumbo laye okwa li mu na inakulululwa ou a dalwa nainakulu, ou e ya okudala ina, hano okwa li te mu tekula. Onghulupela lela yomutoko woovene, mokanya i na ashike omayoo avali oshidila, yo kai na vali omesho nomesho. Ashike keshe shimwe tashi ningwa, okwa li lela hai kala i shi wete. To kumwa nee mutu kutya omunhu ota ka kala e wete ko ye ehe na mesho ngahelipi? Odo ngaa odo. Omwaka ei oyo kwa li omundilo, ongudi i kwete po, unene yaKaditwangolo, nongeenge owa udu ya teka po, nena mutu naKaditwangolo oku na kufya ekukutika. Hano omunyeumbo eshi a dja kwinya ovanhu meumbo ine va popifa, okwe ya a yukilila pondjuwo yainakulu. Ndele ta tu eengolo nokulikokela mondjuwo. Eshi okwa li sha fa oshipo, shaashi nyene inakulu nghene tuu inakulu ou a dala ina a tukaukile noifima, ina lyata mo vali omadi mondjuwo omo. Hano shito oha xuulile ashike pokalupale opuwo. Ovaneumbo vaye aveshe okwa li ve wete kutya oku kwa diwa oku na okukala kwa kola. Nghililewanga naye eshi a dja koshefi okwa dja ko a yukilila koshiunda shaye. Eumbo naye okwe li endele pomunghulo ndele ta kala omutumba koshiti shi li mokati koshiunda shaye. Odala opo ya kala ya nyonyomana koshiti oko, tai pepelwa komifudo deenghwandabi nafiyo xe Nghililewanga a fika. Ya. Oshitukulwa nee oshititatu eenghundafana nee di nee kadi twongolo kutya oku ke di popya nee ngahelipi mwinya fimanekwa nee vo nainakulu kutya ova ka popya mo shike mwinya. Natango opena nee eenghundafana adi da da Nghililewanga nee naxe eshi e uya. Omufimanekwa ngeenge oushi shi nawa Nghilinganye ou ta popiwa apa xe nee yaNghililewanga ou. Oxe ou ngoo naye a tukaukile nale noifima eedula donale. Ee, oshitukulwa oshititatu osho nee shi li kombinga yoinima. Hai, ino efa oshitukulwa oshititatu shi ku pitilile po nandenande. Omo omuniti tai teka. Ngeenge onda ti nokuli nandi ku leshele mo otamu ka mona ashike inandi mana vali. Eewa omufimanekwa wange, onda pandula unene eshi wa pwilikina okambo aka ile okaaudio aka opo keli. Oto dulu okudengela nge kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Tangi unene omufimanekwa, kala wa yambekwa.